mucore buru, na ibo ontu ndamacuka, nontu ngukari mutindwa, lakini ndibona mwanka mbinye mathikone ya. Nontu muntu nari mucore okwa, na uti ringi mba kuyumwira kwaheri isipokuwa narua. Kwou ndibona mwanka nkinye, tumwingirie twi amwe, na inkwona ibwire bwinthe nontu iburendete Kirimi. Na nari muntu umwea, muntu utari chuki na muntu, muntu urendaira muntu wenthe bubwea, ka Murungu amwike ka atheru bawe, na Murungu atharime family ewe, ikure na yarame. Kwigua tukwaria mantu a twana, ankwenda kwira mwekuru o Kirimi, na iye inya. Iita rii, ana u bamwitaji muno. Especially thaa ii nwe baba na mama, na ana baba bagaitaji kuria bwea, na baitaji kuthoma. Na ri Murungu amuyukirie, na araici na ati arenda na family iu. Ui baba akuire ndi na miaka 6. Na twathoma thina sana. Ndayukia atue kwithomethia ningwa kwirira fees. Na ndayukia atua kinya kumenyera abangi kenda baria kithoma. Nkarita biashara, ngakigicha buru buru, nkaria fees yakwa ya cukuru, na nkenyula kitu kidogo gite mucii. Kwou kinya family ikathoma. Murungu uturao. Wira wa ntiwa ni ba Murungu. Kwou Murungu nwe atiya wengwa personally, na atutumira batu twi nthi ii kumenyera family iriku. Na wi ndi mumbunge wa Igembe Central. Na ngwenda kuhakikishira ana ba Kirimi batingwa cukuru. Ngatumira kiti ya thirikari na kinya kiondo yakwa kuhakikisha ana bau batingwa cukuru, na wahakikisha ucore buria twaragira miti bona fit.